nanglitum chingvai lo pu tame pini abang. Pini kachingvai abangke non bisar alam Karbi Anglong along prekjam akhei do. Halaso akhei angbong penai methang inglong aso lapen ladak indigenous vek lapen dak kakhilonjia pu itum halaso abangke kai arni kitum kachingki kachethan kachephlak halason abangsi do. Si non abangke kesung kesung rapet, kevir ta vir rapet, kepho chetong chetong rapet. Nangkacheplang abang akhei, ta itum dak la hemkom isi do rapet, lapu hemkom hemrai hem, idung rai atum an abangke itum kachingki kachethan kachingvai so arjap rapet ne, chesong rapet ne, cherai rapet ne, isi sarlang rapet ne, isi angtong isi ne, pu halaso abang pini an kachingki kachethan ave pusi, pini ladak ne Karbi Anglong along la Assamese speaking, Assamese speaking mo alangtum chipupelo, pusi chipulo, netum ke Assamese speaking mo chipupelo, netum ke Karbi Anglong along inut a-inglong aso, mate netum ke Karbi Anglong along akhei pusi abangsi chipupo pusi alang mane chehok ponlo. Lasi halaso pensi Karbi Anglong along abang angtan pen kevang achiki, keche kebi aso atum nangkacheplang, ladak, elongle phelang, ejakong horang nangkithi lahai kadokave along abangke alanglitum pensi kali pulotangte kachesong abang arjap pon thipji, paprang pon thipji lapen netum kachesong konat ma, kosong dengsi kachesong ma, kopisi keklem ma, laso kachesong keklem dam lang abangke dak pini alanglitum abang ta netum jongsi kengkam isi pune alangtum ta kengkam isi lo, ilitum jongsi ivi ibu pulote alangtum ta avi abangke ibu bo pusi halaso abangsi pini alangtum ta lamthai lamklar abangke cheparai ponlo mate dak abang chethan chingki ponlo. Lapen ladak abang konane abangke alanglitum abang ta ahoklo. Konane abang ladak mane ke, kedo barim vekvek atum ta ladak do. Kedo barim vekvek atum ta ladak abang alangtum kachingki kephlak, itum kanghon ponpe, kelang ponpe, kiru kethai abang lapu ili ateng abang ateng kali pu halaso pen abangsi nane pen ke alangtum ning duk abang dokoklo pusi chipulo si laso abang ta. Konane ke itum along nangkechokche dokoklo, konane ke hala, alanglitum ahin nangkechokche dokoklo, konane ke alanglitum ahin ta non Assam angkangpi abang Karbi aphan ke ko-an ma ardi kipi nai abang pipedet to halaso pen konane ke aning Karbi atum ta aning ke-oi dokoklo, tame dak Karbi Anglong kedo alanglitum ajoine pen le ahok pede kali angtan state, main state along haladak kedobom Assamese akhei atum itum aphan kali kalang nangkelang nangpangkri apot abangsi pini ke netum ta chingtang nangkoklo pu abangsi alanglitum abang ta laso lamklar abang chipilo. Sonthotsi nelitum abang ta mainstream Assamese atum pini state along kedo Dispur along kang netum itum aphan nangkelang charide ajoine si Karbi Anglong kedo, Assamese speaking atum aphan pini ke konane konane ke Karbi atum ning ke-oi lapen ning duk dokok. Apotsi hala abang itum chipu nangnelo, chepakeng pon nang. Lapen pini pen abangke arjap pon thippo pusi halaso abangsi pini lamrai deng ponlo. Kedamtang apor ta lapuson kachingki kachethan kachingvai avepin lang. Pini arni an ta itum ke lapuson klem rapet nang isivet pen, isi unity pu abangke avepin tame pini abangke alanglitum abangke ning arongpiklo pusi pulo, ning sampiklo, la abangke isi phurkimo si manpo. Pini pen abangke Karbi akhei kesung ke netum kesunglo pusi alanglitum ahin pen ta lamrai abangke deng ponlo. Arjap rapetpo lalo. Ladak abangke itum komat asong lo, itum abang pupelo. Pi apot ma pulotangte netum dak Karbi atum abang ta, netum ke ladak prekjam asong men sedak dolo tame itum ke nelitum ahin pen ke ta asong chipupelo. Netum ke we represent here as a Karbi. So, alanglitum ahin pen abang ta, alanglitum prekjam asong do, বিভিন্ন ধৰণৰ সংগঠনৰ পৰা আহিছে, কিন্তু সংগঠন হিচাপে নহয়, এজন খিলঞ্জীয়া, এজন অসমীয়া হিচাপে এওঁলোকে থিয় দিছে বা এইখিনি পৰ্যায়লৈকে আহিছে। Halaso alam abang lo, lapu jo. Ante kevangji la aphrang abang ke, khei aphan mate Karbi Anglong alongle aphan kachedan pon nang mate kachesong pon nang along tame alanglitum tame na arjap ponpo. Alanglitum si kechengsi abang arjappo lapen non dak Volongkom Aji along ta jongsi tharle rorle pune dak Volongkom Aji along kedo suri ko-an ma Oxomiya bhakha mane Assamese speaking atum abang alanglitum si chesong tu thurjokji, alangtum si kachesong abang tirkring pusi alanglitum abang ahin abangke chengponpo pu alam lo. Tame mentuni arni menda nelitum Karbi atum ta alangtum kachingki kachethan lapen kachingvai pon avedet. Netum akorte, netum ahem isi, netum pen sung rapraplo pu kamatha avedet pusi netum ta chesong thekthedetlo. Pusi pini nanglitum nangpateboklo, nangchingki nangchethan nangchingvailo, penap pen abangke kopi akesung abangke netum ke karjaplo pusi alangtum abang lamthe lamklar abang nangchipidun daklo. Layo. Oh, nipai 16 alam abangke non amat ke athe la meeting main soma adit abangke harchu abangke roughly abang 17 pu alam tame 17 abangke PM Modi abang jui tahai pu alam si pulo, lasi Prime Minister abang jui tahai pu. Sonthotsi non abangke Prime Minister 17 program dokok. Ta non laso angbong si alanglitum ahin pen abangke puthot, reschedule abangke 20 aphrang 18 kalite 19 laso angbong si isi arni abang hot ponpo pusi alanglitum ahin pen abangke lamthe abang nangparai ponlo. Tame kedo abang dovekpo lapen 16, 17 abangke postpone. 16, 17 abang non ateng pule PM Modi jongsi vangjui pule 17 he ahokpet ke 17 jongsi PM Modi jongsi vangjui pule hala abangke postpone nangkokpo, laso aphi abang si, arnisi abangke paphit nangkokpo, laso aphi si kachingki than pado ponpo lapen council pen cheparai det aphi lo pulote halaso aphi si kachingki kachethan kacheparai kachesong chun ma chunche, pleng ma plengple, chesoi ma chesongse, arjap ma arjapche, halaso abangke pini, rat ameipi abang si paphitpo, dak rat ameipi along si kadokave alam ta dak si cheparaipo. Ajahak council pen lapen state government kachingki alam labang cheparai ponpo lapen anparta me ajahak Karbi angbong chepakeng nai dolang, kechokche kachejong nai athai dolang, kiri pon nangji dolang, khei alamrai kemesen aphan kedeng pon nangji dolang. Lasi halaso arni abang rat ameipi abangsi mo phapo. La rat ameipi aphan ke non pen atok ano Karbi Anglong arat do-an Karbi pu atum aphan ke nangli dhorom klem abang noi, party klem abang noi, song klem abang noi, nangli kurusar noi, nangli lunse pon noi, duhui di, duhui jang, cheparjan abang pu, cheparjan abang pu, kadokave atum do-an ta chesik mek-et pen kedo aphansi choningri-iklo. PGR VGR kachesong along nangkachesongdun abangpi BJP dunjoi pusi hur chodut. Kali, laso abangke ahokpet abangke, laso abangke ahokpet abangke nelitum dak PGR VGR nangchesongdun abangke ladak ke BJP kedun puke dak kedunde. Thepi alam abang lake ko mane, pherangke atum jongsi ne karchu kelet dokok lahai, sitame dak hunger strike kedo pensi mane BJP dunjoi pu kedunde. Lapen hunger strike kachesong alam hadak ke party alam ta ave. Hadak ke vangjamlo. Party atum ta vangretlo, Congress ta vangretlo, BJP ta vangretlo, hadak ke APHLC ta vangretlo. Do-an aparty, do-an asong pen hadak ke vangretlo. Si hadak ke party alam chephlak athai, chejong athai ave. Tame la bang sirkep kedunsi party, lapen la jongsi, komane abangphu jongsi, bane abangpi jongsi pini kachesong nangcheklanglo ma party dunjoi manghui alam avelo. Party abang dunlo ke. Apor te nangchesong le choklo. Apor te kachesong aklam nang le choklo. Ladak le bang mane party dunjoi jang mane la papadun nang. Apor chechini te choklo. Apor chechini te choklo. Karbi arpu bang aparty ke neli ta ma komane dak chesong ra penap kaprek kaprek party dun thailo. Ta Karbi komatlo. Karbi kesung apor, Karbi karjap nangji apor, Karbi arpu kedeng nangji apor, deng ne choklo jutvetlo ke ante. Ladak ke kopine kachethan de hala, halaso kamanghu, halaso simple pik alam ke ta laso abang manghu ret ilitum abang. Party dunlo choklo. Bang ta kesung dokok tahai, sakuri aphan tahai, kam aphan tahai, contract aphan tahai, pini aphan tahai, hala ke bang ta isi angdeng dolo. Tame bang apor ahut bang ta nangchesong bomlo chorolo. Halasi kenang bola men kevangji lang apor jongsi lasi pulo ke ante, ante kedamtang la hunger strike kachesong ke ante. Mass joining dunphitphit abang ke nangchesong abang atum ta do. APHLC party meeting dunphit abang atum ta do, Congress meeting dunphit abang, party do-an do, party atum do-an abang atum ta do. Even BJP along keklem bom atum neli non party aphan pupelo, hala dak dak kopane, kopupo ho. Chairman atum ta ajo jo kopane kevang pen ladak abang na kopine melang nang thoma. Hala ke chairman ko ahin pen kali, inut Karbi pensi kevang. Lasi pini kedun atum ta bang jongsi bang mane atum ba apor abang de choklo, hala helo, dak kamanghui alam helo. Party alam chejong nangnelo. Te kachesong abang, ko-ansi kechun nangkechunche ma, kachesong abang ko-an angdengsi kele ma lapen Karbi Anglong atok ano atum ta nelitum aphan emehang nanglang ding chotri. Arpu chechini tu. Lapen arju tu. Halaso abangsi neli pu ingtung la, helo jasemet ke. ঐতিহাসিক দিন হিচাপে আমি বিবেচিত কৰিছোঁ। যিহেতু আমি অসমীয়া ভাষী হিচাপে ইয়াত আছিলোঁ, কিন্তু আজি আমাৰ প্ৰথমলানি আলোচনাত এটা বাট মুকলি হৈছে আৰু সেই সমগ্ৰ অসমলৈ এই বাৰ্তাটো যাওক বুলি আমি আশা ৰাখিছোঁ যে আমি খিলঞ্জীয়া ভূমিপুত্ৰ হিচাপে আমি একগোট হৈছোঁ আৰু সেই চিন্তাৰে যিটো জেনেৰেশ্যন আজি আগবাঢ়ি আহিছে কাৰ্বিসকলৰ, সেই কাৰ্বিসকলৰ আগবাঢ়ি অহা জেনেৰেশ্যনে আজি সেই সমস্যাটো, সেই সংশয়টো আজি নাশ কৰিছে আৰু ইয়াৰ ক্ষেত্ৰৰ পৰাই আমি এই কাৰ্বিসকল আজি কাৰ্বি বুলি আমি নাৰাখি, আমি অসমীয়া ভাষিক বুলি নাৰাখি, একেটা মুঠতে আমি অসমৰ খিলঞ্জীয়া ভূমিপুত্ৰ আৰু আমি সকলোৱে একেটা সমস্যাত ভুগি আছোঁ। ইয়াৰ পৰা মুক্ত হ'বলৈ আমি একেলগে বাৰ পানীত থিয় দিম। এইখিনি হৈছে আজিৰ এই আলোচনাৰ সিদ্ধান্ত। আৰু শেহতীয়াকৈ যিটো উচ্ছেদ চলোৱাৰ কাৰণে অসম চৰকাৰে কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদে সিদ্ধান্ত লৈছে, এই ক্ষেত্ৰত আমি খিলঞ্জীয়া হিচাপে কেৱল ই কাৰ্বিসকলৰ সুৰক্ষিতৰ কাৰণে নহয়, অসমৰ খিলঞ্জীয়া ভূমিপুত্ৰসকলৰ সুৰক্ষিতৰ বাবে উচ্ছেদ কাৰ্যৰ সিদ্ধান্তটো মুঠতে সম্পূৰ্ণ কৰিব লাগিব। ইয়াক ভেকোভাওনা কৰিব নোৱাৰিব আৰু যদি ভেকোভাওনা কৰে তেতিয়াহ'লে সমগ্ৰ খিলঞ্জীয়া ভূমিপুত্ৰসকল কিন্তু বহি নাথাকিব। এই হ'ল আমাৰ স্পষ্ট, আমাৰ সদৌ কাৰ্বি আংলং যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদৰ অসমীয়া ভাষিক হিচাপে আমি কৈছোঁ, কিন্তু আজিৰ পৰা সেই অসমীয়া যুৱ ভাষিক পৰিষদৰ এজন নেতা হিচাপে আমি ক'বলৈ নিবিচাৰোঁ। আমি সকলোৱে নেতা আৰু আমি খিলঞ্জীয়া হিচাপে আমি আগবাঢ়ি যাম। এয়া আমাৰ আজি সিদ্ধান্ত।